Ullumi nunatsinni meeqqat ullorsiorput, tassungalu tunngatillugu meeqqat illersuisuat pulaartorissavarput. Lions Clubip ukiut tamaasa nersornaasiisarnera sammissavarput, ukioq mannalu nersornaaserneqartut ilaat aamma pulaartorissavarput. Maaji timersorfissuaq naggaserlugu pisuttami ajugaasut oqaloqatigissavagut, soorlu aamma coronartoqalernerata kingunerisaanik timigissartarfiup matoqqasariaqalernera ilaatigut aamma sammillugu pulaartoqassasugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, Lions Clubip nersornaasigaa Storm Ludvigsen kiisalu Fitness GL-ip meersoq Allan Juul, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata pisulluni unammisitsinerani ajugaasut Kangerlussuarmiittut takusaqarfigiumaarpagut. Siullermik meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, ullumikkut meeqqat ulloraat. Qanoq ippa? Ulloq nuannersorujussuuvoq imaattoq. Ullumi meerarpassuit nalunngilara nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsorpassuarni nuannisaqatigiittut, ilaatigut aaqqissuussat aallaavigalugu ilaatigut aamma ilaqutariillutik. Uanga nammineq ullaaq aamma nuannersupilussuuvoq, tassa nukappialussuit rappimik musikvideoliaqatigut ilagivakka. Taavalu toqqaannartumik raatiukkut apersortikkatta aamma imaat inequnaqaat aamma imaattoq tanngallutillu, imminut pattaallutillu pipput. Taavalu aamma ullumi UNICEF-ikkut imaattoq una qinngasaarinngittarnissaq pillugu aamma immikkut kampagne aallartisartut aamma peqataaffigalugu. Oqaluttuarpallaalinnginninni uterfigeqqissavatsigit. Storm Ludvigsen, illit Lions Clubip nersornaasiuttagaa Årets Løvehjerte. Taamaattumik taasamik nersornaaserneqaqqammerput, pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Ja, aamma nuanneqaaq aamma, soorunami tuppallernarpoq taamatut pineqarluni. Kisianni siullermik aamma meeqqat ulluanni tamaasa meeqqat illersuisuat tamaasa pilluarit. Allan Juul, illit Fitness GL-imik piginnittuuvutit, tallimanngormallu coronartoqalernerat kingorna mattussaariasaarpusi. Qanoq ippa? Ajuusaaq. Imaat, aamma siorna pinngitsaalisamik matusaanikuugatta taava massakkut una, qaammatit marlunngajassuit taava massakkut una tallimanngormat matusaanerput taava ataasinngormat ippassaq. Ammaqqip. Mutsipajuk. Ammaramisigut nuann. Aap, uterfigeqqissavagut, oqaluuserisassat taakkua uterfigeqqissavagut, meeqqat ulloqartinneqartarnera pillugu sammisaqaqqaalaassaagut. Aviaja, ullumi meeqqat ulluat. Ja. Sooruna pingaaruteqartoq meeqqat ulloqarnissaat? Tassa siullermik oqaatigerusuppara oqartoqarsinnaavoq marlunnik ulloqarluta. Meeqqanut ulloqarluta. Tassa ullumi meeqqat ulluat tassa tamanut soorlu nuannaarfik. Taavalu november 20-ani, november 20 tassaavoq meeqqat pisinnaatitaaffiisa ulluat. Taamaammat ullumi ulloq imaanneruvoq soorlu eqqaasinneqartarpugut meeqqat qanoq pingaartiginerinik. Taavalu aamma meeqqat peqatigalugit, sammisaqaqatigalugit, naleqartillugit pisinnaagatta tassa taamatut eqqaassutissatut aamma atorneqartarpoq una ulloq. Sammisat assigiinngitsorpassuit aallaavigalugit. Taavalu aamma oqariartuutit assigiinngitsut oqinnerulaartut ullumi aamma apuunneqartarput. Taava november 20-ani ukua ilaatigut pisinnaatitaaffinnut tunngasut sakkortunerulaartut oqariartuutaasarlutik. Ukiut ingerlanerat taamatut meeqqanut ulloqartitsisarneq allanngoriartorsimava? Isumaqarpunga imaattoq, kommunit assigiinngitsut taavalu aamma ilaqutariit angajoqqaallu assut pingaartitsisarnera ersarissigaluttuinnartoq. Aaqqissuussinerit nuannersorpassuit pisarput, kisianni soorunami corona malunnaataalaarnikuuvoq. Kisianni malunnarpoq assut pingaartinneqartoq nunatsinni. Taamatut ulloqartitsisarneq ila ukiumut ataasiaannarlutit novembari eqqaassanngikkaanni. Juunimi naammappa? Soorunami taanna apeqquserneqarsinnaavoq, ila, eqqaamavara ukiut kingulliit oqariartuutigigipput, arlaqarluta una eqqaamassavarput ullut tamaasa meeqqat ullorisariaqarpaat. Imatut pinnagu soorunami, ilaatigut meeqqat ulluat aamma atorniarneqartarami soorlu tunissutissiani tunisillutik nereqatigalugit ilaat ilanngullugu, kisianni una pineruara ila meeqqat qanilaarfiginissaat tusarnaarnissaat taanna ullut tamaasa pisussaavarput tassami soorunami. Taava taamatut ulloqartitsisarneq sunarpiaruna siunertarigaa? Tassa 1925 pilersinneqaqqaarsimavoq, taava nunat 54 isumaqatigiissutigisimallugu taamaaliortassallutik. Taava taamaalillutik nunarsuaq tamakkerlugu meeqqat ullorilernikuuaat. Tassa meeqqat pitsaasumik inuuneqarnissaat eqqaassutigineqartarpoq tassani. Taavalu meeqqanik aamma malunnartinneqartarnissaa tassa. Meeqqanik malunnartinneqassaaq kisianni aamma inersimasunut eqqaasissutaassaaq. Taamatut. Aap. Suu. Ullumi taava ilissi MIO-minngaanniit qanoq malunnartippisiuk? Ja, tassa uagut mianersuutigilaartaratsigu Nuummi kisimik, ila, Nuummi allaffeqariaratta Nuummi kisimik pisitsinissaq. Taamaammat immikkut aaqqissuinngilagut, kisianni ulloq atorparput oqariartuuteqarnermut. Taannalu oqariartuut apuussarput ullumi imaattoq. Meeqqat inersimasumut tassami meeqqat arlaatigut aliasuuteqarunik imaluunniit ajornartorsiuteqarunik inersimasunut saaffiginninnissaanut eqqaasitsivugut, taavalu inersimasut taanna eqqumaffigissagaat. Kisianni taassuma saniatigut aamma suleqatigullu tassa ukua meeqqanik, assigiinngitsutigut meeqqat pisinnaatitaaffiinik sullissiviit soorlu Nakuusakkut, Foreningen Grønlandske Børnikkut, Røde Kors, allallu taakkua peqatigalugu aamma oqariartuuteqaqatigiippugut, tassa akaareqatigiinnissaq meeqqat akornanni inuiaqatigiinnilu imaat eqqaassutigaqullugu tassami. Taanna immikkut aamma oqariartuut apuupparput. Aap. Atagulu ullorsiortut maanna takulaariartigit, tassa meeqqat. Qaqortumi meeqqeriviit ilaat Aqqaluk suleqatitta pulaalaarpaa. Taava maanna meeqqat ulluanni sussavisi? Arsaattarfiliataangajalerpunga. Taava arsaattarfimmi sammisaqartinneqassapput assigiinngitsunik, tusarpara aamma pississaaruteqassasoq, taava aamma tappikani nerritissuugut. Uagutsinnut piileerataarami aquttakka. Aamma sukkasuukkuluumik ingerlasarpoq. Siui ingerlagaangami ikittarpoq. Najannguaq, meeqqat ulluanni susarpisi? Pinnguartarpugut. Pilerisoqqatseqqaat, ilai oqalupput inuuissuupunga toqorlut. Aa, ima meeqqat ulluanni pilluarit taava. Aa, qujan inuuissuurama nasuiateqita. Ila ullumi meeqqat ulluaratta, meeqqat tamarmik ullorivarput taava. Aa, ia, paasinnilertarpoq. Meeqqat ulluanni susarpisi? Misissuartarpugut. Aamma susarpisi? Qusugianik alakkaasarpugut. Meeqqat ulluarnissaanut aajukua piareersaatigut ullorsiortussaagatta nuannisarluta, qitilluta, soorlu nipilersortoqassaaq taamatut ima piareersartarpoq. Meeqqat pilluaritsi. Pilluarit. Inequnat. Allan, illit arlaatigut meeqqat ulluat malunnartittarpiuk meeqqannut immaqaluunniit nammineq illit arlaatigut iliuuseqarfigisarpiuk? Meeqqat qanoruna massakkut 13 og 11 taavalu 21, taava ullumikkut malunnartippallaanngilaq. Sunaaffa ukiut 100-nngulerput taanna meeqqat ulluat. Ja, aatsaat Ullumut taava imminut meeraagama snescootererpunga nuannisarlunga. Illimmi Stormi? Uanga suliffinni akunnattoqasartarnermik, tassunga suliffiga ulloq unnuarlu suliffiugami. Taamaattumik aamma ila inuppassuullutillu susoqariataaraangat taava susoqartarami. Taamaattumik. Ja, immaqa qanoruna ilaasoqartarama ataatarsuarput. Taava Kalaallit Nunaanni meeraqarnerpaat ilagiunarpaannga. Imaallaat paasivarput. Aviaaja, uterfigeqqilaariarutsigu, meeqqat pisinnaatitaaffii. Qanoq pingaaruteqartigaa meeqqat ilisimassallugu pisinnaatitaaffitsik? Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma imatoqarsinnaavoq pisinnaatitaaffigivai ilisimanissaat. Ila ukua pisinnaatitaaffii sorpassuupput, imaattoq. Meeqqat illersorneqarnissaannut tunngapput, tusarneqarnissaannut tunngapput, toqqissisimasumik meeraanissaannut tunngapput, ilaat ilanngullugit. Taanna ila tunngaviusumik inuup pisinnaatitaaffinnik ilisimasussaavai. Taamaammat taanna meeraanerminngaanniit ilisimanissaa aamma pingaaruteqarpoq. Taavalu soorunami meeqqat pisinnaatitaaffii aamma immikkut ilisimanissaa pingaaruteqarpoq. Taava uani aamma ilanngullugu oqaatigerusunnartukuluuvoq soorlu nunatsinni ajoraluartumik suli paatsoorneqangaatsiartaramik. Imaakkami meeqqat sammineqarnikorujussuugamik pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugu paasititsiniaanermi. Kisianni suli tikinneqarpiarnikuunngitsoq aammalu imaattoq puiugaalaartutut oqaatigineqarsinnaapput angajoqqaat inersimasullu. Taakkuupput uagut MIO-mi tullinnguutassagut ukiamut, meeqqat pisinnaatitaaffii imaattoq iluamik paasineqarnissaat, inersimasunut aamma kissaatigigatsigu. Taava angajoqqaat ila akisussaaffigivaat meeqqatik paasitissallugit pisinnaatitaaffeqartut. Qanoq qulakkeerniartarpisiuk taanna? Ila assigiinngitsutigut meeqqat maannakkut meeqqat pisinnaatitaaffiinik paasititsiniaavigineqartarput aamma atuarfinni ingerlanneqartarpoq. Kisianni oqarnittut, atuarfik ingerlasinnaavoq aamma ingerlasarpoq. Kisianni inersimasut aamma ilisimatitsissagunik soorunami meeqqanik pisinnaatitaaffii pillugu aamma inersimasut taava suunersut paasisariaqarpaat. Tassani suliaq annertoorujussuaq suli amigaataavoq nunatsinni. Taannalu imaattoq suleqatikkalu ukiamut suliarilernissaa assut qilanaarivarput. Ingammik paatsoorneqartarnera aamma eqqarsaatigalugu suli. Aap, oqariaravit paatsoorneqartarnera. Immaqa aamma erseqqissalaartuugut MIO qanoq atorneqarsinnaanersoq angajoqqaat eqqarsaatigalugit. Soorlu saaffiginneriaannaappat angajoqqaat ataasiakkaat immaqaluunniit tassa qanoq? MIO-mi, MIO suliassaat ilagilluinnarpaat meeqqat pisinnaatitaaffii pillugu siunnersuinissaq kikkunnulluunniit. Meeqqanut angajoqqaanut, pisortanut, politikerinut, tassa tamanut. Taamaammat paasisaqarnerorusukkaanni imaluunniit siunnersortikkusukkaanni tassa MIO saaffissaavoq. Aap. Qujanaq meeqqat ulluanut tunngatillugu meeqqallu pisinnaatitaaffii pillugit pulaartoqisinnaagatsigit. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Ja, tassa massakkut sammisamut allarluinnarmut Storm Ludvigsen tassa oqareerpugut nersornaasigaasimassutit Lions Clubiminngaanniit. Nersornaaserneqartussanngorlutit paasigakku. Qanoq paasitinneqarpit? Nalulluinnaqqissaarpara, ima tippinigut qinunikuugatta, imaluunniit qinunikuugama taava pajunneqarnikuuvugut, taava, ja, taava Aapia sianeq alakkalaarumallugu. Tassa alakkarpoq taava ima ullaakkorsiortarfiani iserama kinguninnaq oqarpunga tassa eqqarsarneq tippinik pajuppaanga torrak, 50-inik pajunikuugami taava immaqa aamma 50-inik pajoqqippaatigut. Taava oqarfigeqqammerpunga allaffimminni ingeriarlusi immaqa. Taava oqalulerama suleqatinik immaqa qaaqquseriarlutik. Aamma suu. Nå, ajunngilaq aariarlugit marluk qaaqqusereermat marlunnik Taanna oqaluleq. Nå, taava nassuiaappaa Lions Clubbi tassa 1919-imi aallartissimasoq tamakku taava. Nå, soorunami taava. tunissut, naasut, ila naasunnaappunga aamma taavalu una imaattoq. Aamma immikkut Nuuk Centerimi pisiutissaq. Aap, gavekort. Ja, gavekortimik tulivaanga aamma. Taava taanna tassa imaattoq. Oqarpunga. Tassa oqarfigaanga aajuna benzinasiutissaq. Naamik, uagut sullissitagut pillugit taamatut tunineqarpugut taakkununnga atorumaarparput. Aap. Aamma quju. Torrak. Isumaqarlunga tippit uani qujanaruttortaat tippit. Ukiorpassuarni tassa angerlarsimaffeqanngitsut imigassamillu atornerluisut sullittarpatit. Qanoruna tassunga killissimavit, taannartaa qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa siullermik 2003 katsorsartereerlunga naammassigama qassappunaq uanga aamma inuiaqatigiinni pisariaqartitsineq ikiuinera aallartittariaqarlugu. Taava taamanikkut sullissivinuumik sulillunga 2006-imi aperineqarpunga angerlarsimaffeqanngitsunik unnuisarfissamik pilersitsiniartut peqataaffigerusunerikka. Taava tassa akuerivakka, taamanikkut aallartippugut inuit qulingiluaalluta. Taava september 2007-imi december 14-ianni eqqaamaqqissaartarakku. Suleqatiga taama Pia Johnsen sianerpoq: Storm, unnugu ammalerpoq. Okay, sumi, pilutami. Torrak, sulisussaqarpugut, naamik. Taava biilerlunga Brugsenip saavanut. Taava tikkerfigaarlugit. Sulerujuppit? Ja, ikiniaat. Taamaalilluni inuit sisamat sulilerput, taava pilutami. Taamanikkut aamma sovebrugsenit tunisippugut qulit Ittuminngaanniit, qujanaq taamanikkut. Taava taamanikkulli, kisianni 2008-mi pilutaq atornera eqqarsaatigileratsigit immaqa maani apersortitat aallartippata festival amigaataasussaammat taava allamik nuuttariaqassagatta. Qujanartumik taamanikkulli nuuffinnooqattaarpugut. Maannakkumut arfineq-pingajussaagunarpoq nuuppoq. Aap. Taamatut angerlarsimaffeeruttarneq, qanoruna tassunga killittartut, ila illit qanimut sullitarivatit. Qanoruna tassunga killittoqartartoq, oqaluttuarilaarsinnaaviuk taanna? Assigiinngitsuupput ataasiinnaanngilaq. Ilaatigut ilaqarpugut, immaqa tjenesteboligeqartut. Taava napparsimalerlutik imaluunniit suliffimminni arlaatigut soraarsittaallutik. Taava anisitaasarput. Taava saaffigisarpaat taanna, takanna imaattoq kialaarfik. Taava ilai immaqa atornerluineq aallaavigalugu angerlarsimaffigisamik nipiliorpallaarneq aallaavigalugu taava anisitaasariaqartarneq. Taavalu aamma avinneq. Taakku aamma taakkuukkajunnerusarput. Taavalu amerlasuut aamma sinerissaminngaanniit, sineriamminngaanniit Nuummut tikereertut. Taakkuupput. Aap. Torrak, tassa massakkut takusaqalaassaagut Storm Ludvigsenip nersornaaserneqarnissaanut innersuussisuuvoq Anni Dahl, taannalu aperaarput sooq Stormimik innersuusserusussimanersoq. Siullermik Facebookimi periarfissinneqariarama innersuussisoqarsinnaasoq. Tassa eqqaasara siulleq Stormiusimavoq. Isumaqarama akuttusoorujussuarnik inoqartartut taamatut tunniusimalluinnaqqissaarlutik suliaminnut oqimaakkaluaqisunut aamma suliniuteqarsimasunut. Tassa Stormi piukkussimavara taamatut innersuunneqarnissaanut. Innersuukkakku qanoq allaaseriviuk? Innersuukkakku allaaserivara nammineq inuttut tassami killiffigisimasaannik, ullumikkumut killiffigisimasaa eqqartorsimavara taavalu suliniutaa qanoq sullitaanut isumaqarluinnartigisoq aammalu minnerunngitsumik Nuummut annertuumik sunniuteqarsimasoq inupparpassuarnut angerlarsimaffeqanngittuinnarnuunngitsoq aamma allarpassuarnut nalunngilara saaffigineqartartoq kikkorpassuarninngaanniit. Ja, Stormi, ilinnut innersuussisut takoqqammerparput. Suliatit taamatut isiginiarneqartarsimaneri qanoq ippa? Siullermik qujavunga Anni Dahlimut. Uani isiginiarneq taanna apeqqutaavalluanngilaq. Kisianni ikiuineq taanna nuannernerpaasarami tunniussisinnaaneq taavalu tunisinneq ila. Qungujuk nuannernerpaasarpoq. Nuannaarneq, qanilaarneq. Tassa taanna naammappoq. Taava tullinnguuttarpoq aamma qanortoq aamma aqagu taamaaleqqippoq. Taanna nuannertuaannartoq taamatut pineqarneq. Aap. Tassa ukiut 20-ingajaat taamatut angerlarsimaffeqanngitsunik sullissivutit. Cirka. 2007-iminngaanniit taava ukiut 14-inngussapput. 14, aap. 14-inngussapput, 14 december. Aap. Taamanikkullu angerlarsimaffeqanngitsut takusartakkatit maluginiarpigit ikiliartornersut immaqaluunniit amerliartornersut? Tassa amerliartorput aamma uagut imaat, kommuniminngaanniit taamanikkut kommunalbestyrelsimut akuerivaatigut soorunami kommunalbestyrelsip taassuma akuersineratigut taava tiguarput september 23-ani 2019-imi. Taamanikkut atugassat 68-iupput. Taavalu maannakkut katillugu immaqa tamakkissagaanni 152 missaaniipput. Tassa marloriaat sinnerlugu amerlinikuupput. Sooruna taama amerliartortigisut? Ja, corona. Aamma tassani apeqqutaaqqeqqissaarpoq, corona takkukkami sukariivilluni ila. Ja. Taamaattumillu aamma inisimasuusut aamma immaqa tassami aamma imminut eqqarsaatigalugu immaqa aamma sillimaniarnermut. Tassami takkuteqqaarami ila ulorianartorsuaq aamma ulorianaqaaq. Ulorianartorujussuugami. Taamaalilluni aamma inuit taakkua imminnut illersorniarlutik taamaalilluni inissaarullutik. Taava qanoq? Ha? Aap, oqaluinnaruk. Ja, taamaalilluni aamma illuatungaani peqqinnissaqarfimminngaanniit taamatut atorneqarneq annertusisooraluaqigami ila. Tarnimik napparsimasut uagutsinnut pajugutigineqartarneri. Aamma taanna tulluannginnami ila takanna tamakkununnga naatsorsuussaannginnami. Aamma soorunami ikiortarpagut, tikilluaqqusarpagut kisianni unittariaqarami taanna, napparsimasuupput, napparsimagunillu aamma pinngitsooratik taakkua napparsimasutut isigineqartariaqaraluaramik. Ikiortarpagut. Kisianni pisinnaatitaaffiginngilagut iisartagaanni tigusissalluta kisianni kaammattortarpagut imaluunniit oqarfigisarpagut iisartagaq aamma paarisinnaavagut. Puigussagaluarukku eqqaamatikkumaaratsigu. Qanoq eqqarsartarpit ulluinnarni taamatut saninni issiagaangata? Inuinnaq allaassuteqanngillat uani. Aallaavigiinnarpara angerlarsimaffeqannginnertik. Taamatut qujamasuutigisarpaat, nuannaarutigisarlugulu unnuiffissaani tunisinnaagakkit. Imaluunniit tunisinnaagatsigit. Tassa annerusumik eqqarsaatigineq ajorpakka. Uagutsitulli inuupput allaaneruinnassutigaat taanna adresseqannginnertik. Aap. Aviaja aperilaarlakkit. Taamatut angerlarsimaffeqanngitsunik takugaangakkit qanoq eqqarsartarpit ila Issittormiuuvugut ukiorsuaq perlussuaq? Asuki immaqa suliffitsigut isigineruara, uagut aamma misigisaratsigu, ilaqutariit aamma sumunnarfissaarullutik MIO-mi saaffiginnittut. Ukiukkut Issittorsuaq meeraqartalerlutik. Ilaatigut aamma tassa naapissinnaasarparput sumunnarfissaaruttut. Allan illimmi qanoq eqqarsarpit ila angerlarsimaffeqanngitsut eqqartorpagut. Qanoq eqqarsartarpit taamaattunik takugaangavit? Una Storm ilumoorami inuinnaat uatsitulli kikkullu tamarmik tassunga pisinnaallutik. Kisianni ilaanni apeqqusertarpara uanninngaanniit uunga killiffik Periarfissanik ulikkaarpugut ikiuinissamut, taavalu sooruna tassunga pisartut amerlanerit qanorlu ilisimatuussutsikkut taanna immaqa ujartorlugu torrassagaluarpoq, stormit ila qanorlu tassunga killinnginnissaanut periarfissillugit. Qujanarujussuaq sammisamut oqimaassinnaaqisumut eqqartueqatigisinnaagatsigit, massakkut sammisamut allarluinnarmut saassaagut. Siullermik tassa erinarsornerup silarsuaaniit maanna takusaqalaassaagut. Tassami erinarsoqatigiit Danmarkimiittut AVA-t ukiuni 25-nngortorsiorlutik ullumi nalliuttorsiorput. Henriette Berthelsen erinarsoqatigiinnik pilersitsivoq, siulittaasorlu siulleq tassaalluni Jan Petersen. Maannalu siulittaasuusoq Jørgen Petersen erinarsoqatigiit aallartinneranniit peqataasarsimasoq aperaarput erinarsoqatigiit AVA-t qanoq eqqaamasaqarfiginerai. AVA-kkut ilaasortaanera nuannersuinnaavimmi eqqaamasaqarfigivara, misigisat amerlallutillu, nuannerlutillu, erinarsoqatillu qiimasarnermik. Taamaammat nuannersuinnaavimmi eqqaamasaqarfigivara AVA-t. Ukiut 25 ingerlaneranni tassa erinarsoqatigiinni ilaasortaasarsimasut 300 missaanniipput, aqutsisut sisamat, siulittaasut arfineq-marluk ataqqinaammillu ilaasortat sisamat. Erinarsoqatigiit AVA-t qanoruna sunniuteqarsimatigisut? AVA sunniuteqartorujussuupput ullumikkumut, soorlu nunanut assigiinngitsunut angalaartarnitsinni aamma paasisarparput, Kalaallit Nunaannut soqutiginninneq annertusartaraa aammalu isiginnaariat tusarnaariallu soqutiginnillutik nunatsinnut, tassami takkuttuaannarput, takkuttoqartuaannartarluta soqutiginninneq annertoqaa nunatsinnut aamma tamatuma kingorna soorlu kunngikkunnut 15 16-eriarluta erinarsorpugut, dronningi tallimariarlugu angalaaqatigaarput arfinilerianngikkutsigu. Soorlu sunniuteqaqaaq uatsinnut aamma erinarsoqatigiinnut malunnartumik. Tassa saqqummersitasi ukiut ingerlaneranni aamma sisamaapput, tusarnaartitsinerpassuillu aatsaat oqaatigisatit nunani allani angalanerit aamma TV-kkut erinarsorneri aamma peqataaffigilluartakkasi tamakkunani takussaasarpusi. Tusarnaarsimasut ilissinnut qanoq angussaqartarpat? Tusarnaarsimasut soqutiginnillutik, nuannarinnillutik, taavalu aamma apersorlutik soorlu maani Danmarkimi angalaaraangatta, apersortuaannarpaatigut uanguunersoq, Julie Nielsenikkunni ilaasimasut, imaluunniit dronningimut angalaaqataasimasut, apersorneqartuaannarpugut ima, uanguunersoq, tassa aavaakkuunersoq, ima taamatut saqqummersimasut. Ilinnut massa ataqilerummi. Taava tassa massakkut ukiuni 25-nngortorsiorlusi nalliuttorsiorassi qanoq tamanna malunnartissavisiuk? Tassa corona pillugu uninnganikuuvugut ukiup affaa sinnerlugu. Taava qanittumi aatsaat aamma ataatsimeersuarluta aalajangerparput. Ukioq manna nalliuttorsiutigilaassallugu assigiinngitsutsigut soorlu tusarnaartitsinerup naareqatigiinnikkut assigiinngitsunilu imaassinnaalluni aamma angalaqqilaartugut taavalu Tivolimi erinarsorluta assigiinngitsunilu pisussanik takorluugaqarpugut. Kisianni apeqqutaavoq coronap qanoq killilersortigissaneraatigut ukiup sinnera. Allarluinnarmut apeqqutissaqarpunga. Aviaja, illit ullormut qanoq pisuttartigivit? Ajoraluartumik pisuttarnera annikippallaarujorujussualernikuuvoq, tassa biilerneq atorpallaarujussuarpara tassa suliffiit initunermik. Taamaammat pisunnerusariaqarpunga, taanna nalunngilara. Angorusallugulu aamma. Tassa anguniagassaqalerputit. Ja. Storm, illimmi? Uanga aamma suliffiga initorujoq. Kisianni biilerunnaarnikuuvunga taamaattoq ullaakkut pisunneq taavalu ullormut sapinngisamik 5000 qaangerniarpara. Maannakkut 9000 qaangeqqavarput. Torrak. Allan, illimmi? Timigissartarfiuteqarlutit. Utoqqatsissami ujaarlalaarlugu taqalaani. Sungiusarnermik pisunneq ajorpunga. Maaji nuanni ila aaqqissuussanik assigiinngitsunik imaattoqqammerpoq. Aaqqissueqqammerpoq. Arlaatigut taakku periarfissaqarfigisimavigit peqataaffigissallugu? Tassa uani qanoruna maajimi aallarteqqaaqqaarmat, Morten Jørgen aallarteqqaarmat ilaavugut ullaakkut arfinernut, ila tallimanut, 400 meterinik ullaakkorsiutinik tunioraalluta qianarulorulorluni maaji aallartilaarnerani. Tassanngaanniit ilaanikuuvoq qanga. Taava aamma akeqanngitsumik sungiusartitsisarnikuulluta. Taava massakkut muminnikuuarput uagut ukioq naavillugu maaji nuannersuutinniarsarisarparput assigiinngitsunik suliaqarluta. Aamma takkutsiniarluta. Kisianni uani anguniakkatta ilaat aamma Fitness GL Nuummiikkami, taavalu Aasiaat, taavalu Ilulissani. Massakkut una angorusutama ilaat soorlu massakkut spinningi. Spinningimi toqqaannaq Nuumminngaanniit Ilulissallu ataatsikkoorluta immitsinnut takusinnaalluta Ilulissarmiut Nuummiullu, taava tassani Nuummiut instruktøreqarlutik aamma mumissinnaallugu Ilulissani instruktøreqaleruni taamannak spinningeqatigiissinnaalluta. Aap. Taava tassani ammaassiartorpoq siunissamut sumiikkaluarunnaluunniit aalaqataasinnaalluni. Yes, taanna uterfigeqqissavarput. Naamik. Maanna Kangerlussuarmut attaveqarfigissavarput pisuttuartartoq aamma timersoqatigiit kattuffiata pisunnermik unammisitsinerani pisuttamik taaneqartumik Kangerlussuarmiit aaqqissueqataallunilu peqataasoq Else Maria Gundersen. Else Maria, haluu, tusaavinga? Ja, tusaavakkit. Kingullermik maaji 18-ianni oqaloqatigigatsigit pisunneqqusaannermut peqataasussanngortusi. Maannalu ilissi ullut arfineq-marluk ingerlaneranni pisuttaqattaarnissinni katillugu 3438 kilometerit pisussimavusi. Tassa imaappoq Kangerlussuarmiit Danmark tikingajallugu isorartussuseq pisussimavarsi, qanoq ippa? Assaanngasak. Pikkunartarsoq, tupannaqaaq taama amerlatigisut kilometerit registrerneqarsimagami Kangerlussuarmi. Aap. Tassa taama pisutsigisimanersi qanoq piviusunngortippisiuk? Tassa taamanitulli eqqaanikuuara, Messenger, Facebookilu atuinnaavillugu taanna atornerullugu tassa saqqummiunnikuuakka pisuttaqattaartitsinerit, arpatsitsinerillu. Kangerlussuarmi taanna qanoq soqutigineqartigiva innuttaasuninngaanniit? Atorluarneqartorujuuvoq takuat, 25-ani Grønlands Idrætsforbund opdateriimmata itsinngorsimasugut assut Kangerlussuarmiut aalaaluttorujussuanngorput. Tassani malunnarpoq. Atuarfik ullaat tamaasa 50 tungaanuullutik tassami atuartut ilinniartitsisullu pisullattaartaqattaaginnaavissimapput. Taavalu meeqqerivimmiut aamma kajumissaarnikuuakka tassa ilimagivara aamma atorsimassagaat. Amerikkarmiut timmisartui aamma maaniittut, Amerikkarmiut sakkutuut karantænerlutik, 40-kkaajusallutik. Nassiunnikuuakku aamma linki atorluaqqullugu. Kakkaak. Taava katillugit qassit peqataappat? Kisitsisaatigiviuk? Naa, kisitsisaatiginngilakka, nalunngiinnarpara tassami amerlangaatsiartut peqataarpasittut. Okay, taava pisuttarnersi ingerlatiinnassamaarpisiuk? Tassa pisuinnaavittuuvugut, imaat, immitsinnut allaffigisaqattaartuaannavippugut, weekendimi sussama sumunngassaagut taamatut tassa ingerlaruusaaginnavittuuvugut. Nalunngilarput Kangerlussuaq issilertartorsuusoq ukiukkummi. Ukiukkut oqorsaannartarpugut, tassa ukiukkut aamma pisuttarpugut. aqisserniartarpugut, suut tamaasa angusarpagut. Aap, umimmanniarnermi aamma pisuttarsimassaqaasi. Suu, tassa aggustip aallaqqaataani utaqqiinnarparput, sungiusaruusaarpugut 8-12 tiimi aavartaqattaarnissatsinnut. Torrak. Tassa Kangerlussuarmut taakku peqataasut agguaqatigiissillugu 7,5 kilometerit pisussimavaat inuk ataaseq taakkua kilometerit katillugit kisissagaanni. Torrak. Suu, torraasorujuk Kangerlussuarmiupajuit. Aap. Torrak. Tassa Kangerlussuarmut attaveqarfigissarput pisuttuartartoq aamma timersoqatigiit kattuffiat pisunnermik unammisitsinermik pisuttamik taaneqartumik Kangerlussuarmiit aaqqissueqataallunilu peqataasoq Else Maria Gundersen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Massakkullu tassa Aalaan Fitness GL-imut saariarta. Corona pillugu ataatsimoorfiusoq matuneqariasaarpoq tallimanngormat. Qanoq ippa taamatut matuneqariasaarluni? Qanoruna ulloq unnuarlu ammasuugatta taamannak matuneqariataarluni qanoruna iserfigalugu inuuneqanngitsoq, soqanngitsoq, qanoruna takujuminaatsorujussuuvoq. Taava nuanneqaaq ammaqqikkatta. Arlaatigummi piareersimaffeqartarpisi ila corona siorna takkuppoq. Taamaattoqariataarnissaanut piareersimaffeqartarpisi? Suu tassa uani allannguutigut soorlu qanilluallaannginnissaq taavalu eqqiluisaarnermut taavalu assersuutitut arpattarfiit imannak eqqusinnikuuagut imminnut qanippallaassanngimmata assigiinngitsutigullu atortorissaarutit nikeriseqarlugit qanillivallaannginnerup atatinniarlugu. Taakkua tassa innersuutit malillugit ingerlannikuuagut. Taavami una eqqarsaatigalugu soorlu timigissartarfiuteqarput ulloq unnuarlu ammasartunik. Nammineerlutit piffissaqarfigisarpiuk timigissarnissat immaqa timit aalatinnissaa? Ja, tassa qanoruna. Massakkut ullaakkut inoqarpallaanngiinnerani akornuserneqarpallaarnani tassani aallarteqqippunga arpattalerlunga taavalu imminut paaralunga. Aap, kikkuunerusarpa soorlu timigissariartartut? Una nuannequtaavoq massakkut takusinnaasarput kikkut tamangajammik amerlasoorujussuit. Uagut Kalaallit Nunaanni imaluunniit eqqumaffigileernikuuarput timerput atortariaqarput aalanerusariaqartugut peqqinnissamut taavalu aamma immitsinnut. Una aamma nuannequtigigamiuk soorlu nalunngilarput sungiusaraangatta timerput kisimi aaqqissuuneqarpoq kisianni aamma qamuuna tarnikkut aaqqissuuttarpugut timerput atoraangatsigu. Tassa taanna aamma iluaqutigalugu amerlasoorpassuit sungiusariaqartarpugut. Soorlu Gunhildikkut 80 tungaanut ukiullit tassami sungiusarput suli. Aap. Taavalu inuusuttuararparpassuit aamma aallartinnikuupput. Taava siunissami takorloorsinnaavarput qanoq aalanerulissaasut. Aap. Soormitaava taama inuit timersorutitsigisut tassami? Nuanneruloorpaat sungiusarlutik timi atorlugu. Timerput sanaajuvoq aalasussatut taava atorluarlugu taamannak. Una nuannequtigaaq aamma soorlu sungiusartarfipput uagut imminut piumaffigineq. Taavalu imminut aalajangerneq taavalu angusat nammineq suliani angusinniaasani takusinnaalerlugit. Tassa taanna allaanerussutaa. Aap, ilissimi Aviaja siullermik timigissariartarpit? Tassa taakaniittartorujussuunikuuvunga. Kisianni oqarnittut taanna atorfiga initoorujussuunerata kingorna piffissaaleqineq uanga ajoraluartumik atorpara. Kisianni imaattoq. Allaffimmi pisortatta maannakkut kaammattorpaatigut suleqatigiulluta aallarteqqumisaarluta. Aamma pitsissimavaatigut imaattoq. T-shirtimik kiaguutissamik soorlu malunnalaarluni tassa aallartinniaritsi. Tassa piffissaq qanittumi aallarteqqinnissaq ilimanarpoq. Aa, illimmi Stormi? Suu, ukiut nutaat aallarterfigalugu imminut piumaffiginikuugaluarpunga aalaannikkut immaqa tassami. Kisianni ilisik milikartornikuugama. Taava Danmarkiliaqattaartariaqalaarlunga kapitikkiartorlunga. Taava taanna uniffiginikuugakku. Aap. Illuatungaa tamakkiisumik isigisaqannginnami. Taamaakkami aamma balanceliulaartarama. Maannakkut kisianni atorluarpara manna pisuttarneq. Sivitsoriartorpoq, aamma ungasilliartorpoq. Tassanngaanniit taava nillertikkiartornerani allaanikkut akungusersuiartortalerumaarpunga. Aap. Allan, unnuami ammasarpusi aamma. Ja. Kikkunukua unnuami trænertartut? Taanna qanoruna. Kikkorpassuupput, soorunami amerlanerit inuusuttuaqqat. Una assersuutigalugu sanerfigitinnukuugatta unnuaq pingasut qeqqa. Parnaaruttoorsimasoq. Taava takanungarpunga fitnessikkut alakkaartorlugu, okay, ikioriartorlugu. Taava iserama inuppassuk susunukua sungiusartut. Imaattoq medlemskabi tjekkertariaqarlugu ilumut ilaasortaavisi, amerlangaarassi, qassinngorami. Tassa nuannerutaa una ulloq unnuarlu sukkulluunniit piumallerluni sungiusarsinnaagami. Aap, uterfigeqqissavatsigit massakkut taanut tassa Qaqortumut timersortarfiup timigissartarfia aamma atorluarneqartunut ilaasoq takulaassagatsigu timigissarnerullu inummut sunniutigisartagai pillugit paasiniassalluta. Kintsi, nukkassartarfimmik isilerpugut. Ja. Aap, timersortarfiat nukkassartarfianut iserpugut. Atorluarneqartarpoq manna. Ja, nukkassartarfik atorluarneqartoq tasiivoq. Ullaarnganiit arfineq-pingasuninngaanniit atorneqartarpoq. Unnukkut timersortarfiit matinissaat tungaanut. Timersortarfiup timigissartarfiani nukkassartartut imaluunniit timigissartartut suumita aallunneqasarpaat? Timigissartartut inuit assigiitsigamik, taava malugisarparput assigiitsinik, assigiisartut aallaavigalugu assigiitsinik atiusartut. Ilai ukua arpannerit taakkua atoqqajaaneruvaat, taava ilaasa nukkassarnerit nukkassaatillu, kivittaaristillu. Taava assigiit tamakku tamarmik atorneqartarput. Qaqortumi timersortarfik nukkassaatinik atuinermik ilitsersuisunik peqanngillat, allatulli iliorsimapput. Nivinngaasiuteqartarpugut qanoq ukua atorneqarsinnaanerannik ilitsersuutut. Taava kisianni immikkut maani timersortarfimminngaanniit ilitsersuisunik peqanngilagut nukkassarnermik qanoq atuisoqarsinnaaneralu. Qaqortup timersortarfiani nukkassartarfik una 18-inik ukiulinniit 80-it tungaanut ukiullit atortarpaat. Anniita sapaatip akunneranut marloriarluni pingasoriarluniluunniit nukkassartarfimmiittarpoq. Siullermik atilerakku pissangaqaanga aatsaat aallartikkama. Taava uku nukkassaatit atortut ilisimasaqarfigivinnginnakkit nalersartukuluullunga aallartinnikuuvunga. Niuk nukitsilaarnikuuvoq. Anniita aallarterlaajulluni sakkukinnerusumik aallartissimavoq. Nukkassaatit atortakkakka aallartikkama naqqaninngaanneerama imatut oqimaapallaanngitsoq. Taava maaniittarninni nukkakkiartorneq malillugu oqimaalliartorpoq, ilaatigut aamma oqimaalutaqarlutik. Anniitap timigissartarfiliarnissani qanormita pingaartitsigaa? Massakkut pingaaruteqalernikuuvoq aallutileriarakku uninngaannarteeriaramalu timimik aalatinnissaa pingaartikkakku atuillattaalernikuuvunga maani. Nukkallunga malugivara taavalu ulluinnarni imatut eqiasippallaarunnaarlunga nukissaqarnerulerlungalu malugivara. Soorunami ila. Timersortarfiup pisortaata Kintip nukkassartarfik kikkunnit tamanit atorluarneqarnerarpaa? Malunnarpoq timersortarfimmi saniatigoorulluara timersortartut. Taavalu aamma illoqarfimminngaanniit timersortarfimmik atuinngikkaluartut, timersoqatigiiffimmiinngikkaluartut taakku aamma nukkassartarfimmi aamma atuilluartarput. Siunissami takorloorpara tassa ingerlatiinnassallugu timigissartarnera. Iluarnermik aamma misigisarama eqeernerullunga, ingammik ullaakkut atortarakku taava ullukkut eqiingasorujussuusarpunga timersorsimagaangama. Ja, Allan, oqarputit ila timigissartarfissinni unnuami inuusuttuararpassuit timigissariarsimasut. Qassinik ukiulliukkajuppat timigissartarfissinni atuisut? Uagut maleruaqqusaagut naapertorlugit, 15 ukioqalersimagaanni kisimiissinnaapput fitnessimi sungiusaraarlutik. Taava 15 ataallugit akisussaasumik ilaqarunik qanoq sungiusaraarsinnaapput. Taava ilaasa soorlu meerartik 10-nik ukiulik, 11-nik ukiulik nassartarpaat kisianni ilagalugu. Taava tassanngaanniit aallartissinnaallutik. Aap. Oqarputit 80 tungaanut ukiullit aamma trænertartut, sungiusartartut. Ja. Qanoq pingaaruteqartigiva utoqqarnut taamatut aalasuarnissaq? Ja, uagut utoqqaasut pingaartorujussuuvoq suli aalanissarput peqqutigalugu qanoruna, timerput siffissagut nukillu aalatinnissaat utoqqalernitsinni, ingammik utoqqalernitsinni taakkua tassa qanoruna ajornartorsiutit unammillarnarnerat ilaanni. Aap. Tujuluaqqanniit normut, telefonnummer ukua immaqaluunniit qanoq imaat oqaluttuassarpa? Aamma telefonnummer, ja. Ulloq unnuarlu 24/7, 365 dage ammasarpugut. Aamma telefoniulluni tassunga sianersinnaavusi. Tassunga sianersinnaappat? Ja. Immaqa sianeqattaalerpoq. Naamik. Takuarput aatsaannguaq tassa Qaqortumi timigissartarfik. Kisianni sumiiffiit assigiinngitsut nunatsinniittut piusut tamavimmik timigissartarfeqanngillat. Qanoq taakkua iliorsinnaappat timigissartalerusukkunik immaqalu kivittaarivarput? Uani tassa eqqaasarpoq aatsaannguaq qanoruna Ilulissani Nuullu. Massakkut Fitness GL Nuummi, taavalu Ilulissat, taavalu Fitness GL Aasiaat. Una massakkut ammaaffigaarput angorusutama ilaat, qanoruna spinningerluta Nuuk ataatsikkut toqqaannarlugu onlineikkut internetteqarami tassani. Taava massakkut pissiffissaq tulliani taava Aasiaat ilanngullugit. Taava una siunnersuutaannaq taava spinningerluni. Kisianni takorloorsinnaavarput uani sungiusaasoq ilinniarsimasoq immikkut. Taamannak toqqaannaq Uummannaminngaanneeraluarunik, Qaqortuminngaanneeraluarunik, suminngaanneeraluarunik tassani toqqaannaq ikiorneqarlutik, qanoruna, sungiusarsinnaasut assigiinngitsullu anguniakkat angullugit. Spinningi immaqa isiginnaartartut naluaat sunaanersoq. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Spinning tassa ima cykelit allakkajaat, qanoruna, taava kiagussutilik. Tassani nipilersuuneq nipparuloorlugu, taava tassuuna instruktøri nikuittarluni, ingittarluni taavalu sukkalaartarluni, qumukarluni soorlu assigiinngitsunik taamannak cykeleq immikkukajaaq taamannak cykelerfigalugu allaanngilaq Tour de Nuuk, Tour de France. Aap. Taamannak. Taava taamatut anguniagaqarpusi maani sungiusaasoqarlutik Aasianni Ilulissani live-ikkut malinnaasoqarsinnaalluni. Suu, una naamik malinnaaneq ilaallutik. Ilaallutik. Taava nuannequtaa tassa taanna assersuutigalugu imaassinnaavoq Ilulissani spinning ila instruktøreqanngitsut ilinniarsimasuunngitsut taava uagut maani Nuummi peqarluta kisianni toqqaannaq tassuunaatigut ilaasinnaallutik. Uani soorlu oqarpunga, Nuummi 20-nik cykeleqarpugut, Ilulissani arfinillit, taava aamma Aasianni tallimaannguna aamma arfinillit. Taava tassuunaatigut toqqaannavik periarfissillugit innuttaasut ilinniarsimasut toqqaannaq. Aamma una soorlu sungiusaasorput ataaseq illoqarfinnut kursuseriaraama Ilulissaniippoq, toqqaannaq Ilulissaninngaanniit aamma taamannak Nuummut asuli aflysernagu Nuummit, taava toqqaannaq Nuumminngaanniit, ila Ilulissaninngaanniit Nuummut aamma ingerlatsisinnaalluni. Tassa imaappa taamaalilluni Tasiilamiittut, Upernavimmiittut, sinerissamilu assigiinngitsuneersut aamma peqataasinnaallutik. Tassa taanna periarfissaavoq massakkut. Angerlarsimaffimmi. Suu. Taava taamaallaat unammillernartua taanna immikkukajaaq cykelit pisiaralugu taava tassani ilaasinnaalerlutik. Immaqalu. Ja, internetti apeqqutaassaaq aamma attavia. Ja, ja. Kisianni isummat torrak. Aap. Kikkut tamarmik ilaasinnaalerlutik. Takusaqalaassaagut, tassa toqqorsivitsinni nassaarnikuuvugut, takusaqalaassaagut tassani. KNR TV-p aallakaatittarsimasaa tamassami Allan Juul 2011-mi pulaartuuvoq. Taamanilu tissisaarisoqarluni aliikkusersuisoqarnissaa pissutigalugu Allan aliikkusersuilaarpoq. Timersorneq assigiinngissorpassuartigut ingerlanneqartarpoq. Piffissanilu kingullerni timersuut spinning maani Nuummi timigissartarfiit ilaanni ingerlanneqartoq takusimavarput, taannalu alapernaasarfiginiarlugu timigissartarfimmik piginnittoq Allan Juul pulaarsarlugu taavalu aamma taamatut spinningertunngooq aamma maani pulaartigaagut. Siullermik Allan, tamassa, sooruna Nuiasaqartutit. Tamassa allanngorsaarlugu nuannisarlugu. Aap. Aallartillugu. Taavalu uani qujasaanermut ullumikkut siullerpaamik Kalaallit Nunaanni qujasaarisussaagami. Okay. Torrutiinnarlugu. Qujasaaneq. Qujasaaneq. Ja, ja. Tassani oqarnittut allanngortilaarlugu, nuannersalaarlugu. Ja. Kisianni tassa nipilerisussinnigaanni oqarfigineqarpunga, ja, piilaaruk pitsaanerussuseq, aap, mikrofoni. Qutigilaaramiunngooq. Okay. Nå. Iluatsippa? Iluatsippoq, ajunngilaq, suu. Aap. Kisianni tassa. Alani, spinning, taanna timersoriaaseq sunaana? Tassa immikkukajaaq cykelerneq. Nuannequtaa uani timersuut allakaajaajugami taavalu nalinginnaasutut cykelit allaanerusutut uku tukkartornermi. Tukkartuinnaavilluni uninngivillutik uniffeqanngitsut. Qallunaat taasarpaat pause. Tamanna ingerlaannavissaq. Taamaalilluni timi atuinnavillugu, kiaguinnavilluni. Taavalu sungiusaasuat nipilersuummik appilluni pikkunarsarlugu, torrallisarlugu taavalu uummat nalunngilarsi timerput atuleraangatsigu uumarput sulisarami. Tassa taanna sulisillugu timi peqqissarlugu. Tassuunatigut allaanngilaq qummukaajakkoortereerlugit, ammukaateqattaarlugit, tassuunalu malinnaatillugit ingerlateqattaarlugit. Tassa taakkajuttarpaat spinning. Ja, tassa Allan, oqaluuserisatit massakkut misilippakka. Takuuk, spinning. Illuarasukorsuaq takuuk. Nikissimanngilatit. Ja. Nå, ukua cykelit spinningit, qanoq ukua angerlarsimaffimmi atorsinnaasut? Tassa una nuannequtaa sarfatunnginnamik kikkulluunniit tamarmik taama soorunami akisulaaraluarpoq kisianni assigiinngitsunik modellinik pisinnaapput. Una oqarnittut pausersinnaanngilaq ingerlaannavippoq tukkartorluni. Taamaalilluni taava instruktøri imaluunniit oqaluttua nikueqattaarluni, anngeqattaarluni. Taavalu oqimaallisillugu, oqilisillugu cykelisaartaqarluni. Taamannak uummatit sulinera kiagutsillugu. Taava nipilersuutinik pikkunartunik kalattuunik. Nej. Timimut nukiisut atortarpat? Tassani nissut atorneqarnerupput. Nalunngisatsitigut nukissuit anginerpaat nissugut, nullugut. Taakkua ilumut atorluarutsigit taava sunniutaa timimut tamarmi sunniutissagami tassani kiagunnarnerulluni. Malugisinnaavara aamma atisat apeqqutaasorujussuupput. Massakkut koopoqarama uanga skukkalu aamma. Koopupajaajuvoq, suu. Qeratanarpoq. Qanoq ittoq atisataa atortariaqarpa? Kiagukkuminartut tassani siunnersuut. Shortsit taava, so. Immikkut aamma skooqartarput, spinning skoot taasartagaat, soorlu spinning skoot, pikkunarnerulertarpoq soorlu akkiguttaramik, akkigunnermini taava aamma nissut tunuatungaa ilaalerlutik taamaallaat saatungaaniunngitsoq. So, misilitassaavoq, pikkunartorujussuuvoq. Aamma fitnessimukarsinnaasoq misilillugu. Yes. Tassa uanga pikkusuppallaalinnginninni, aamma kiaguppallaalinnginninni aallakaatitsinerput naanialissavarput. Qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassi tamassi. Tulliani aallakaatitseqqilerutta tassa sisamanngorpat juunip pingajuani FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu cykelernermut ullorissavaa. Taamaattumillu BMX-ertartunik pulaartoqassaagut aallakaatitsivitsinnilu cykelertitsilluta. Allanillu aamma sammisaqarumaarpugut. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisi.